Oh my God! Sesi tanya jawab. Di sini saya akan membuka dua termin dengan 4 penanya. Pertanyaan saya ada 3. Pertama, apakah ada hubungan antara pilkada langsung dengan kasus korupsi kepala daerah? Yang kedua, ini hanya pendapat untuk dari Pak Mendagri. Terus saya pernah dengar satu, ini nyata, dia bilang dia PNS. Dia bilang jika Anda jujur, Anda akan dikucilkan. Bagaimana tanggapan Anda? Dan yang kedua, pernahkah Bapak berniat untuk korupsi? Terima kasih. Ketika itu saya sedang sendirian di luar. Cek. Nah, ketika itu saya sedang sendirian di ruangan dan tiba-tiba ada seorang wanita cantik mengambil saya. Nah, kemudian dia ya, berkaitan dengan itu saya sebenarnya tidak berniat untuk korupsi. Jadi dengan itu kemudian
Ya, terima kasih kepada Bapak penanya. Selanjutnya saya bercerita ya tentang rekan saya Bang Samad itu sekarang menjadi ketua KPK. Bang Samad itu diprotes oleh dosennya. ada caranya. Ada bagus, baik. Sekarang kenapa? Iya, kepada Bapak saya dan silakan Ini saya lanjutkan ya, dan lanjutkan. Saya sendiri saja. Oke, bisa tenang. Saya ini kerja Mas Anissa. Oke, ini ya sedikit cerita. Ya, saya tunggu sampai tenang. Oke. Iya. Mungkin itu gangguan dari laptopnya itu, manusia itu kalau laptopnya itu. Laptopnya itu kalau yang dimainkan ya manusia. Nah, begini. Sedikit cerita dari Bang Sama. Dosennya itu protes dengan Bang Sama. Oke? Halo. Ya. Dosen Bang Sama itu cerita. Abraham Sama dulu itu tidak seperti Abraham Sama yang sekarang. Dulu Abraham Sama mati-matian gedor-gedor gedung DPR, gedung bupati, gedung wali kota, gedung gubernur. Buat apa? Untuk ada 3 kali berarti tadi ya. Dan sama itu. Ya, yang paling panjang kan yang terakhir. Ya bagus. Saya tinggal mau mendengar. Nah, pertanyaannya besok pagi yang mau memakai sini gladi siapa nanti malam? Nah, sebenarnya kan masih mencukupi ya. Mau dipakai mencukupi ya, jadi soal. Misalkan ini selesai kemudian gladi kan cukup lah. Cukup ya. Artinya nggak perlu sampai matang. Baik, itu kemudian untuk komentar saya sudah mencatat tadi ketika ngambil di belakang termasuk ini. Kemudian hal-hal yang di luar kemampuan kita atau kos mayor tidak kita hitung, artinya